Jadi songon manambai, angka inang nami, dison boi ro hami, tulang-tulangmu, Ompu, ima tutu, na marlas ni roha hita di bagasan sadari on, ima mamasuhi bagas sibagas tua, amboru bagasan tingki tubu. Alani dison huboan hami tutu dengke amokmok, dengke sitio, dengke sahat. Asa ma tutu dengke sidududu. Asa sude angka pomparan ompu na laho mangalului angka na ringkot i, nasida. Songon i ma dengke sahat, asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan tu paon ni Amanta na martua Debata tu pomparanmu boru, tu boru, jala sahat ma boru tu leleng mangolu, ganjang umur ni boru sian hami, hipas-hipas boru mangolu hasahit. Jadi songon hata situtu do nami, situtu na siputpa, golang-golang saluhutna. Molo tung pe songon on dengke na hupasahat hami, sai godang ma pinasuna. Jadi dison hupasahat hami do tong ulos na ganjang tubu, asa anggiat ma tutu ima ulos siganjang roha rambu, asa anggiat ma tutu tu joloan on ganjang ma umur ni boru, hape ima marsahit-sahit jala torop songon rambu on, ima torop di pomparanmu, ima angka lae on, angka ompumu ate, sehat-sehat tu joloan on sudena. Asa songon on pe nuaeng boru ulos na hupasahat hami, ba sehat ma namboru, pake namboru on di tingki ari na boru ate. Jadi sai Tuhanta ma tutu na mamasu-masu boru, marhite-hite tangan nami boru da, sehat boru mangingangi jabu, bagas sibagas tua boru da. Ima di na mangkohi gokhon dohot joujou nami, ima di na mompo hami di bagasan sadari on, ima Ompu Tania boru Pangaribuan on, ima di mamasuhi sibagas tua naung simpul di parture di angka tingki naung salpu i. Jadi marhite i do angka tulang, molo tung songon dia pe tong angka tulang, na boi tarpasahat hami songon las ni roha nami, laho pasahathon hamu saluhutna si raja ni hulahula nami angka tulang. Asa las ma roha ni raja i ate. Molo songon dia pe na boi tarpasahat hami laho pasahathon hamu saluhutna, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Songon i ma sian hami pamoruonmuna raja i Tamboras sian Sambungan, mauliate ma, gabe ma jala horas. Puji-pujian dohot mauliate godang Tuhan disombahon roha nami na pungu on tu adopanmu na summarmulia i. Ala asi dohot denggan ni basam ma Tuhan, na tongtong mandongani mangurupi hami. Lumobi ma Tuhan di bagasan tingki on, tongtong dilehon hami marlas ni roha. I ma marhite-hite Tuhan, naung simpul sibagas tua ni inanguda nami Ompu Tania dison. I ma Tuhan na huholashon hami di bagasan tingki on. Alani Tuhan, tuho do saluhutna hupasahat hami daging nang partondion ni inanguda nami keluarga besar Ompu Tania. Asa Ho ma tongtong na mangaramoti, na mangalean hahipason dohot ganjang ni umur. Asa boi tongtong di bagasan las ni roha nasida mangolu nasida siganup ari. Antong Tuhan, Di bagasan tingki on rade sipanganon dohot siinumon sian hamoraonmu do hujalo hami. Andorang so pasalehon hami, jumolo ma Tuhan sipanganon on pasupasu, asa manggohi na imbaru on di pamatang songon i di partondionnami. Antong atik marlauk dosa hami Tuhan na mangido tu adopanmu, urasi hami sian hadosaonnami na godang i, asa tama jala talup hami manjalo asi dohot denggan ni basam. Antong di bagasan unduk dohot serep ni roha, hupasahat ma saluhut ngolu dohot partondionnami holan tu tangan pangaramotionmu. Jalo ma Tuhan tangiang pangidoannami holan marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ma rohanami di Ho. Amen. Nah, 70. Sehat hami mangingani jabu on, sehat mulak tu jabu, ditambah hita sude kesehatan dohot rezeki, asa boi hita marpungu muse di ari na denggan dalam acara marlas ni roha muse. Udah membunuh. Udah membunuh bahkan. Ala holan di roha tu boi tadi pada jabu na martuan. Parjolo nangka tu hamu boruna bere nami. Holan tu martuan jabu, ima di ulaon na tingki on. Holan na mauliate do nang tu hamu boruna bere nami. Sehat-sehat hamu. Terjemput alun pe kalau ta ulang sas ni roha. Alun tong patusan nami. Nang songon i tu sas nami. Akan ni bokut kami hami ulang tu. Nang berkawan tu kami. Mandok ulang tu kami tu hamu. Di alun muna. Apalagi. Antong i, hula-hula nami sude, na pamulihon, ba horas ma di hita saluhutna, horas ma di hita saluhutna, amang inang, na boi taon nami, sengke ma tutu, dipasu-pasu Tuhanta hita, terus tutu muse adong di hita, horas ma saluhutna, horas ma saluhutna, sengke ma tutu, hula-hula nami. Antong i, tulang nami, pas montar ko, pas tinggal tutu, nunga masuk di jago empat. Sengke ma tutu, gandang moriangkang. Asa anggiat tutu, boi jago tong, jago punguan, jago sariangan, di lama musi Tuhanta. Jelas ma roham, antong i, pas tutu, sengke ma yang magodang, angka na parganjon sengke tutu, tambah parganjon ni kita. Songon i ma hata sian hami, na marroha tutu. Mauliate ma. Rina mamasuki jabu 92. Sai pas ma pangisina, lambok ni ari on, dang uda-uda, on ma sapalambok. Lambok di bulan on, bere mota. Jadi, horas ma eda, na mangidang jabu on, sehat, panjang umur, Jadi jala parhorasan tu muse on di na mangingani. Nang pe do nuaeng pertanian, ate amang Beton. Jala parhorasan tu muse on. Dua orang dong. Jadi horas ma hita sude, pada na ate, Namborungku, ibotongku, maloja hamu sude mangurupi ahu asa singkop sude acaranta on. Mauliate ma. Adong pe saotik na nilehon ompunta nian, apala pasi permen do da. Unang mangurupi hamu. Alai dua do na molo. Panjar, lebih panjar. Panjar. Tapi permen aja. Oh, mauliate ma sude. Oke. Mauliate ma sude. Tuson ma hita. Di Sintua Tega. Sintua Tega, Sintua Tega. Pasahat tu Tuhanta pardenggan basa i, tongtong do hita tutu i, hami pasu las ni roha. Terlebih ma hita mangolopi hombar pardalanan ni ngolunta. Nang songon i ma di nantulangku. O nantulang. Songon i ma di nantulangku ate, inangudangku. Di na masuk jabu hamu di partingkian on, las do rohami tu. Hami pe nunga bosan tu sipanganon. Las do rohami, las do rohamu ni dohot hami mangulai di angka na denggan di na masuk jabu hamuna. Ndang pola rasa ganjang sidohonon nami sian dongan sahuta. Ba, Justru sebenarna raja padoa, baru malom-malom. Nunga tulus didok rohamuna, sai tamba ma di hamuna angka pansarian pansamotan tu joloan on. Ima. Songon i ma na boi pasahat hami, ate na mula da tulang da. Oke, mauliate ma i. Na roha nami partingkian on, pasahat hami ma tu hamu saluhutna si raja ni hulahula nami. Boru tu ise pe tulang hamu na parjolo, ise na pargonggong, asa raja i ma na mangaturhon. Partingkian on pasahat hami ma tu hamu. Di hita on di hulahula, molo dos tahinta parjolo ma annon sian bona ni ari, bona tulang, baru tu tulang, baru molo adong angka hulahula na marhahamaranggi, baru hupasangap hami ma hulahula nami na di Bengkulu, baru pe tu hami hulahula pangalapan, laos hami ma annon paampuhon. Wah, dos tahinta. Nga sahat ma tu horong ni hulahula. Hormat i, kami masuk dulu. Tuhan, oke. Jadi, saat kita orang tulang, tutur, dulu kita sampai tutur, maka kita sama dulu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta. Dari Namboru, ito, nunga tulus tangkap di rohamuna, nunga jongjong di rohamuna. Jadi, di boru, sehat do di boru, sehat nami muse. Panjang umur, panjang sahit, panjang umur. Di jabu on, di manyan, jabu on, jabu na martua. Jabu bekas ni roha, ikut permisina. Jadi, Bagas partangiangan, jala bagas tempat istirahat. Dari Tuhanta. Sai horas ma hamu manempati bagas ulos, bagas ulos, dedekku, Jadi, songon i ma di namboru nami, lae nami, iboto nami, ate. Dison, mauliate tu Debata, Debata, ima, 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 Gabu sebagai tua muna, na masuk ke dalam kami, dan kami begitu, di mana sudah di rumah mamu, di mana pertanyaan, di mana pertanyaan itu, dari kita sebagai Tuhan, ampun, dumoina, apa yang pengakuan, las do rohanami di bagasan tingki on. Ala tutu, sahat do hami di bagasan tingki on. Jadi, bulu tulang nami, Amanta Debata ma na martua, jadi songon i ma nang di boru, sai anggiat ma tutu boru, siganjang umur boru tu joloan on, dilehon Debata angka hahipason dohot angka gogo dohot boru, i ma laho mangarajari angka lae nami, asa anggiat nian muse tu joloan on boi muse angka lae nami on mangihuthon songon dia na dipatupa ni boru tu angka tondong ni boru, asa mangihut muse lae nami songon na dibahen ni boru i. Jadi songon i ma sian hami tulang, songon na manambai hata ni angka dongan nami nangkaning, marmutik ma inna tabu-tabu dompak mataniari. Gok jolma di jabu, jala gok ma hepeng di lamari. Songon i ma. Ima hula-hula nami, raja i na dituju. Saluhutna. Parjolo ma hupasahat hami mauliate godang tu pamoruon nami, raja i, panggung nami Silalahi Sabungan. Gabe, gabe, gabe. Gabe, gabe. Angka na ringkot di bere nami, boru nami di tingki on. Nang songon i saluhut borumuna dohot beremuna. Na mangihut muse tu namboru, ate namboru, sada las ni roha na balga do on, songon na mangihut keluarga di masa tua, boi dope tamba angka las ni roha, ate namboru. Sai lam tamba ma angka las ni roha mangurupi na adong ate, namboru ate, nang songon i tu halak lae nami nang boru nami. Nang pola ganjang sidohonon nami ate namboru, di bagasan hahipason ma hamu mangingani di bagasan tingki on, nang songon i angka pomparanmu, di angka pahompu, tongtong di bagasan hahipason, di angka na marsikola, ditambai angka tong pamingkirion, nang songon i di keluarga, ditambai angka gogo dohot angka pansarian na denggan, boi patupahon na dumenggan muse di joloan ni ari. Jadi songon na ma, olo. Nang songon i sipanganon dipatupa hamu di hami, tung mansai las roha nami. Mambosor hami namboru, manganhon sipanganon dipatupa hamu. Sai Tuhanta ma tongtong na mamasu-masu saluhut keluarga. Ba songon dohonon nami do, songon adat situa-tua. Ba, bagot na marhalto ma na di rate ni robean. Ba horas ma hami amangboru saluhutna. Namboru nami na manganhon, ba lam gandana ma di hamu saluhutna na patupa hamu. Songon i ma hata na jempek na boi patupa hami, Tuhanta ma na mamasu-masu hita saluhutna. Gabe ma jala horas. Tapadulu ma sada saotik dulu asa. Horas ma di hita saluhutna, amang inang. Horas ma. Horas ma di ompunta nian, ahu Pitola pe. Jadi, mauliate ma di hita, mauliate di Tuhanta, di ho edangku na burju, ompunta nian boru Pangaribuan. Las ma rohami. Songon on pe haroromuna saluhutna, amanta Raja Lalaboti, Raja Lalaboti, singkop ma i di bagasan roham ate da. Di las ni ari on, sai pangalangkohi ma on udan on di hamu sekeluarga. Ba saminggu on, ndang huani da lae di bagasan ari on, di pamasuk ni bagas, di bagasan ni tua hamu. O edangku. Sai pangalangkohi na uli na denggan ma on di ho dohot di pomparanmu i saluhutna. Bagas na marsangap ma on na martua siala pasupasu bagas partangiangan di ho eda. Lam tu hipasna ma ho, lam dohot ginjang ni ari, laho padinudinu saluhutna angka pinompar. Na adong na hurang lobi di bagasan rohamu, di bagasan Tuhan i, asa dipargogoi ho, jala diparnisuhi, laho maniroi-roi saluhutna pinompar ni eda. Sian hami edamu, las ma roham, panjang umur, olat ni on rijal ni ari, na adong na mau hami las saleleng on parniahapanmu, tanggal ma i tutu so tarboto-boto, di na mamasuhi bagas sibaganding tua on ho edangku. Nang dohot angka pomparan ni saluhutna. Angka pomparan na bisuk ma i parholong roha na sian Tuhan i. Asa lam lehononna dope silas ni roham, olat ni on tu rijal ni ari. Songon i pe haroa nami edangku, las ma roham, Tuhanta ma na mamasu-masu saluhutna ulaonta di bagasan ari on mulai sian na mamungka sahat tu na mangujungi annon. Hatahon hata tambaan ma i, tambai angka anakku saluhutna. Ala asi dohot holong ni rohana, boi dope hita marhahipason di apala tingki on, di hamu namboru nami, suang songon i di lae nami, di na mamasuki jabu manang bagas hamu namboru, marlas ni roha do hita nangkin, jala tapasahat do tu Tuhan i las ni rohanta i. Mauliate ma na di hita saluhutna. Suang songon i di ho namboru, martamba-tamba ma angka pasu-pasu sijaloonmu namboru sian Tuhan i, ala tangkas do dipabotohon namboru tu hami ganup hula-hulamuna saluhutna angka silas ni roha ni namboru i. Suang songon i mangido hami namboru, tetap ma ho namboru gabe ina di bagas on jala gabe bagas pangalapan gogo, bagas na boi tempat marlas ni roha di angka tetangga, suang songon i di angka pomparanmu. Anggiat ma tetap namborungku martangiang tu Tuhan i, asa lam martamba-tamba angka pasu-pasu na naeng sipasahaton Tuhanta tu namboru, suang songon i di pinomparmu. Jadi di namborungku, ndang na pola ganjang be hami namboru, anggiat ma sai martamba las ni roha, dipasu-pasu Tuhan di na mangingani bagas na baru on namborungku. Lam tu sehat ma ho namboru da, suang songon i di lae nami, lae Depon. Anggiat ma bereng-bereng hamu namboru on laengku, asa boi adong na mandongani namboru dison, alana molo na huboto lae do na jonok tu namboru di huta on. Molo angka ito nami manang lae nami na asing agak dao, ba mungkin marsiteleponan hamu, unang be hamu marsak namboru on. Ate lae, asa lam ganjang umurna jala boi mambaen poda na denggan tu angka lae nami dohot ito nami, suang songon i di angka pahompuna. Mauliate ma di Tuhan, hata on ditambai angka natuatua nami. Di alaman on, di hamuna na mardongan tubu, i ma Tambunan, Desa Sabungan, boru dohot bere. Songon i ma di hamuna angka amangboru nami, di hamuna na mardongan tubu, boru, bere. Mauliate ma pasahat roha nami sian hami hulahulamuna, ala tangkas do huida hami haradeo ni rohamuna mangulahi on, iboto nami on dohot bere nami. Molo holan sian pingkiranna sandiri do manang sian rohana sandiri, tangkas huboto hami ndang tarulahon dohot bere nami on dohot iboto nami on, i ma ulaonta di bagasan tingki on. Asa dohonon nami ma tu hamuna na mardongan tubu, boru, bere, asa balikan na gabe tu murda marsitoruan, arimu ma tung gabe, ai ma huida hami hamu tangkas marsipaolo-oloan. Songon i nang di hamuna na mardongan sahuta, dipatukar hamu do rade ni rohamuna di na mangurupi iboto nami on. Na dua-dua mandokkon, Songon na tarjuru tu donganku parhundul. Ndang bangka dongan tubu diboto, on bukti ni agat do jonok sian on. Alai mauliate ma di hamuna dongan sahuta, anggiat ma tu joloan ni ari on ditambai hamu angka hahipason dohot las ni roha, asa boi hamu masiurup-urupan tu angka ulaon na di angka na boi. Songon i ma di bere nami, tarlumobi tu boru nami. Digokhon dohot lehonmuna tu hami hula-hulamuna, tu amang na hula-hula i. Marjalas roha nami. Nunga huida hami ima bagasmuna bagas sibagas dua. Hot hula-hulana, hansit ni hansit-hansitna, horas ni horas. Dung tamasuk ni bagas sibagas dua on, tangkas do tahe ihut-ihut di bagasan tamiang. Nang pangidoan ni na parjolo ni hula-hula nami, sai anggiat ma bagas partamiangan on. Jala ronggong saranku di bagasan taon on, asa tarida do hatarbukaan ni namboru nami manang na iboto nami, manang na jalo ni iboto nami do pomparan ni ompunta Ompu Raja Labu Boti partamiangan on. Di bagasan taon on, adong do usul nami tu songkap hami partamiangan on. Molo na toho do, taon i do hami partamiangan on. Alai molo na toho, kan taon i. Jadi i do, ingkon bagas partamiangan do. Jadi dia manang parembasan ni anak on. Parembasan ni boru. Hatubuan ni anak, alai na mungkin be sian ibotongku tubu anak i, sian angka berengku ma. Hatubuan ni anak on, hatubuan ni boru, tu joloan ni ari on. Asa marlas ni roha hita, ima na so jabu di bagasan tingki on. Songon i ma namboru di haroro nami nangkiningan. Dibuat hami do boras pir, boras sipir tondi. Pinta nami do tu Amanta na martua Debata. Anggiat dapot iboto nami dohot ibere nami. Dapot songon nidok ni situa-tua, sambing na pongki bahul-bahul pansalongan. Diri ma tondimuna sude angka pinomparna di na jonok na di dao-dao, dung na markapang-kapang. Songon i nang ulos, ulos na ganjang, ulos dohot lambung. Pinta nami do tu Amanta na martua Debata. Dungkon di maso ibotongku jabu, jabu na marsangat na martua on. Dapot nian ibotongku dohot sude pinompar, dapot songon na situa-tua. Ganjang inna umur, maora-ora tua-tua. Sai anggiat siganjang umur namboru dohot sude pinompar on, jala sitorop pinompar. Songon i ma hata gabe, hata horas na pinasahat nami saluhutna na mangkaholongi hamuna, lumobi hami hula-hulamuna. Nunga rinsa hami songon na manalu, botol songon na marsual, di na laho pasahathon hata gabe, hata horas tu ibotongku dohot sude pinomparna. Anggiat ma nian dapot songon na nidok ni situa-tua, asa pinasahat pagar batuna, songon i dohot lambungna. Amanta Debata do silean pasu-pasu, parhitean do di anggo hami hula-hula. Tarpudi nari pangidoanku tu Amanta Debata. Adong hata ni natua-tua na mandokkon, asa sada na marbatu ma inna tu huta simata ni ari. Dung di maso ni ibotongku do mulai saonari, gok ma hepengmu di lamari, jala gok nang di beng. Amin, amin. Jadi, gok hepeng di lamari, gok di beng, gok do mas. Ini masuk ini, jadi, tung songon i hata pek sian hami hula-hulamuna, asa harbangan ma inna dalan tu huta, balabang ma inna dalan tu jabu. Hata gabe hata horas na pinasahat nami hula-hulamuna, ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Na roha, andorang so tu pangampuan ate. Alai songon i nangkining, ala pangalaho ni hurianta, dibuhai nangkining di awal parhalado ni panggabean na roha. Ni partingkian on pinasahat muse tu parhalado ni hurianta di Sepangan. Ulaon di bagasan ari sadari on, masuki bagas sebagai tua di mata huria, di buku muse do acara yang pada kota. Jala dohonon nami tu inang, tu kami boru Pangaribuan, tu keluarga, di bagasan di pasu na tong inang. kesehatan. Gabe dohot tu keluarga, pomparan ni inang, gabe parsehat. Molo dung tinggal dison annon inang, ba adong do punguanta, punguan lansia di hurianta. Punguan senam. Senam naik tangga tu gareja. Asa kokoh. Tongtong simanjojak inang kan, asa sehat-sehat. Jadi, tongtong inang marsaor di hurianta. Jadi, dohonon nami ma tutu sian amanta na laho di hurianta, selamat ma memasuki bagas na imbaru, dipasupasu Tuhanta, diramoti Tuhanta, dilehon Tuhanta, dipasupasu Tuhanta, mauliate. Terbaik. Nang songon i ma tu inang, ompunta nia dohot keluarga besar Tambunan naung dapotan hami. Jadi naung salpu ro do tong jujur na lahinan tu hami, i ma di na laho mamasuhi bagas tu bagas ni tuamuna. Anggiat ma nian bagas on bagas inganan pangalapan gogo, bagas parpunguan partangiangan, bagas pangalapan tua ma nian on, bagas na lambok na laga ni halak inang tu tingki na mangihut. Anggiat ma dilehon Tuhan dope di inang ompunta nia tu tingki na mangihut hahipason dohot ganjang ni umur, asa anggiat dope boi dibereng inang pambahen ni angka pahompu, angka ianakhon tu tingki na naeng ro. Jadi las roha, anggo bereng hami, torop tondongta, angka holong hita di bagasan tingki on. Alai tong ma songon didokkon ni amang pendeta nangkining, molo tung inang tinggal di huta on dohot ma nian parsidohot di punguan lansia, las do roha, molo dohot inang mandohoti punguan i, berarti ndang marsak be. Alana tung pe angka na matua dongan ni inang on, godang do parengkelan. Disi ndang adong be angka arsak, ningon ate. Nang songon i ma tu halak itong nami, angka eda, sangkani saoloan ma tu tingki na mangihut, di na laho paihut-ihuthon inang na matua, songon i ma sian hami, parhalado ni lingkungan opat on. Mauliate ma di Debata, parhorasan ma nang di hita saluhutna, di angka na marsahuta. Marsahuta. Iya, marsahuta, tarlumobi ma di saluhut. Di hamu, di horong ni hulahula nami, mulai sian bona ni ari nami, sahat ma i tu hulahula naposo. Angka tulang, nantulang, raja bolon. Di bagasan tingki on tutu, di marlas ni roha hami, di na marlas ni roha hita, i ma di na mamasuhi sibaganding tua naung simpul dipatudu di angka tingki naung salpu i. Di bagasan tingki on tutu, las roha nami di na ro hamuna di bagasan tingki on, ala tongtong dope boi ro hamu mangadopi gokhon dohot joujou ni inangudakhon. Tongtong dope dilean hamu tutu angka tingkimuna na arga i, holan laho mangadopi gokhon dohot joujou ni inanguda nami dison. Siala ni i, di bagasan tingki on tutu, tangkas do huida hami nangkining di bagasan hamu do boras pir dohot ulos na ganjang sitorop rambu, songon i do angka dengke na mokmok nangkining. Anggiat ma tutu tu tingki na mangihut on, asa lam ganjang tutu umur di inanguda nami, asa boi muse maniroi angka pomparan na so di huta on, nang songon i angka na di huta on pe. Jala tongtong ma hita di bagasan partangiangan, marsangiangan. Molo tung mulak pe nuaeng hamu angka raja nami, raja bolon sian tonga ni jabu on, tongtong ma Tuhanta na mangaramoti hamu di pardalanan, boi sahat hamu saluhutna tu bagasan angka jabunta be, pajumpang dohot angka keluarga di bagasan dame dohot las ni roha sian Tuhanta i. Jadi, sian hami hasuhuton bolon Tambunan Silahisabungan, asa anggiat ma nian tu tingki na mangihut, angka tulang, mamasumasu ma Amanta na martua Debata, jala manggomgom ma, manuai ma sahalamuna saluhutna si raja ni hulahula nami. Jala tongtong ma boan hamu di bagasan tangiangmuna, Asa anggiat muse tu tingki na mangihut boi dapot hami angka pansarian pansamotan, asa boi muse lobi tama, lobi sangap bahenon nami hamu molo jumpang tingki dohot halihitan i. Jadi molo songon on pe nuaeng angka hamauliateon nami, asa las ma roha ni raja i. Jadi marhite i pe hupasahat hami pangampuon. Jadi mauliate ma pinasahat tu hita. Mauliate na denggan sian saluhutna hulahulanta, sian na marpaolo hita. Boru nami, Bapak Sala, Bapak Denis, dia sudah. Debata pardenggan basa i, ala asi rohana, boi do hita di bagas sadari on marpungu, i ma na maracara mamasuki jabu sibaganbintua on. Jadi di hamu sude angka hulahula nami, mandok mauliate ma hami sagodang-godangna, anggiat nian hita sude sehat, sahat tu son sehat muse mulak tu bagasta be. Mungkin kembali. Puji Tuhan, kita panjatkan kepada Tuhan. Jadi kami mengucapkan terima kasih kepada hula-hula kami semua di sini yang sudah bersedia datang walaupun hujan-hujan, tapi tetap datang ke rumah kami ini, rumah Ompung Tania, boru Pangaribuan. Sehat sampai di sini, sehat pula nanti sampai ke rumah masing-masing. Bertambah berkat dari Tuhan untuk kita semua. Terima kasih. Pertama-tama, mandok mauliate ma hita tu Tuhanta, boi hita marpungu dison dalam marlas ni roha. Parjolo, hudokkon hami mauliate ma tu tulang nami sude na ro di gokhon nami on, nata pe ari ndang denggan, udan. Las ni roha nami mamereng angka halak tulang dison ro sudena. Jadi, dison hita marpungu marlas ni roha dalam keadaan sehat. Martangiang ma hita asa rap hita muse mulak tu jabuta masing-masing dalam keadaan sehat, tidak kekurangan suatu apapun. Ala godang dope ari na mangihut, na marlas ni roha muse hita. Mauliate ma tutu, hami tu hamuna, Tuhanta i, di siala haroromuna di bagas nami on, di bagas nami on. Di hamu hulahula, tulang, amang, inang, eda, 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 angka hulahula na so Mauliate ma di hamu. Mansai las sian rohangku, ro hamu di jolo nami, ima dengan mamasuhi bagas. Sai anggiat ma tutu dipasupasu nai do hata nai, sai pasaluhan nai hami. Nian anggo di rohangku ndang masingkop be bagas on. Alai ala situasi na naeng ro di ulaonta tanggal 11 Januari, hubaranihon nama diriku mamasuhi, nang pe so simpul pe singkop. Nang pe songon i, marbiabaen ma hamuna ate. Namun, edangku dohot nantulang, dohot di hamu sude angka tulang situtu. Jadi, songon i panjul pa jala nami di hamuna na mangolu nangkiningan, angka na hubaen hami. Ba, maaf, hamuna nai, songon i dope na tapatua hami. Songon i nang angka ulos dohot dengke. Ulos, ini tondi, nang pasahatmuna tu hami. Lagi godang ma ulos hami tu hamuna. Saluhutna. Sai anggiat ma tutu hata pasupasu dohot hata tangiangmuna tu hami, sai dipasahat Tuhan ma i tutu di bagasan roha nami. Tongtong tondi nami ma saluhutna angka hata pamanggohi. Jadi, di na rohamuna di bagas nami on, di bagasan hahipason. Nang na mulak pe hamuna on, sahat tu ingananmuna be, sai di bagasan hahipason ma hamuna saluhutna, sai dipadao Tuhan na angka parmaraan. Songon i ma jolo hata sian hami, mauliate ma. Saluhutna boru nami, boru bere nami nuaeng na adong dison. Mauliate hupasahat roha nami tu hamuna. Boto hami do amang inang, harani ni rohamuna jala lojamuna di di na mangulahon ulaon na ringkot di ulaonta sadari on. Jadi marhite on hami sian hulahulamuna pasahathon mauliate godang. Sai anggiat ma Tuhanta mangalehon hahipason dohot gogo di hamuna, boi mangulahon di ari na mangihut hita marlas ni roha di na laho mangulahon angka ulaonta. Jadi songon i pangkamauliatehon nami di hamu pamoruon nami, las ma rohamuna. Nang songon i angka dongan sahuta, raja ni huta, nang songon i angka hatobangon. Mauliate hupasahat hami tu hamuna amang inang, di na ro hamu nuaeng, di na marlas ni roha hami di bagasan sadari on. I ma di na mamasuhi jabu sibaganding tua ni inong nami dison. Mauliate hupasahat hami. Tarlobi di hamu saluhutna si raja ni hulahula nami. Molo tung dison nuaeng hupaundul hami angka hulahula nami, tulang nami Pangalapan, tulang nami Sitompul, nang tulang nami Napitupulu. Las ma rohamuna saluhutna hulahula nami. Mungkin adong do dison angka hulahula nami, hulahula naposo, angka hulahula na marhahamaranggi. Songon on pe nuaeng na boi tarpatupa hami. Unang ma parturangi rohamuna. Sai anggiat ma Tuhanta mangalehon ari na uli, ari na denggan dohot angka silas ni roha tu hita tu pudian ni ari, asa boi hupatama hami. Nang songon i hamu saluhutna si raja ni hulahula nami, nangkin i pasahat hamu boras pir, nang songon i ulos na las dohot dengke sitio. Sai anggiat ma Tuhanta mangalehon angka singkat na uli na denggan na pinasahatmuna tu hami. Boi hita mulak na bagasan hahipason dohot las ni roha. Jadi songon na manghamauliatehon dohot mangampu hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna dohonon nami ma amang. Eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Debata na martua, sudena ma hita diparorot. Naung 17 ma jumlah ni sampulu ualu. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna, ampuon nami ma martonga ni jabu. Hata on na tambah pinasahat ma tu anak iba. Manambai hata ni hula-hula dison, on tu inang godangku na mate. Jadi mauliate ma dohonon di inang godang ate, ala boi dope tongtong hipas. Harana molo hubereng on angka pomparan on godang dope angka sipaulihon ni inang godang. Jadi pangidoan, pangidoanku apalagi ate, asa margogo ma inang godang di na laho paulihon sude ni on angka anggi niba dison dope angka iboto niba. Asa boi lebih bagak annon lebih uli molo jumpang di hita angka ulaon ate. Jadi songon i ma hurasa na songon na manambai hata ni hula niba. Saonari ma manimpuli, asa pinasahat ma tu hamu hula-hula nami di na laho mamboan tangiang. Raja i ma na marsiaturan. Mauliate ma. Marhite ende nomor 207. Jesus ngolu, rap taendehon ma. Jesus ngolu ni tondingku, on do haporusangki. Gok puji-pujian dohot pangkataion tu parroha nami tu adopanmu ale Tuhan. Ala tangkas do pangkilalahon hami denggan ni basam dohot asi ni roham na sai tongtong mangiring-iring hami pardalanan ni ngolu nami. Molo pe tabahen hami marhahipason di bagasan tingki na Tuhan. Ale Tuhan Debata Amanami, tangkas do huboto Ho i ma di na marpungu hami di bagasan tingki on, i ma na marhula-hula, marboru nang mardongan sahuta. I ma di na mamasuhi jabu iboto nami di bagasan tingki on ale Tuhan. Ale Tuhan, huboto hami ale Tuhan, ndang na ala ni gogo ni iboto nami on nangkin na boi dipatupa di bagasan tingki on. Ndang na ala ni malona ale Tuhan. Ala na asi ni roham be ale Tuhan, dilehon Ho pasu-pasu tu iboto nami di bagasan tingki on, boi dipatupa di bagasan tingki on. Siala ni i ma ale Tuhan na dohot hami marlas ni roha di bagasan tingki on. Di las ni roha nami ale Tuhan, nunga hupasahat hami angka hata pasu, hata gabe tu iboto nami dohot tu pomparan. Sangkap nami do i ale Tuhan. Na mangido ma hami ale Tuhan, asa patulus ma sude na sangkapan ni roha nami, tarlumobi na sangkapan ni iboto nami di bagasan tingki on. Pos roha nami ale Tuhan, oloan pangidoan nami saluhutna. Songon i ma ale Tuhan, masingkop ulaon hami songon adat na pinungka ni ompu nami sijolo-jolo tubu di manang na ale Tuhan. Sandok nai marboru sirang nama hami sian tonga-tonga ni inganan on ale Tuhan. Pos roha nami ale Tuhan, dongananmu hami. Tataronmu hami ale Tuhan, Tuhan, inganan nami marsada-sada. Anggiat di bagasan hahipason hami di na mandapothon keluarga nami masing-masing. Songon i nang di iboto nami, nang sude pinomparna na di tonga bagas on. Pos roha nami ale Tuhan, dongananmu nasida di Tuhan. Songon i ma pangidoan nami tu Ho ale Tuhan. Di sude angka pinompar ni iboto nami on, na nidadao nang nidadonok, na metmet nang na magodang, asa dongananmu ale Tuhan, ajaranmu nasida. Anggiat jolma sitiruon i di jolo nami, tarlumobi iboto nami ale Tuhan, nang di bagas on ale Tuhan. Pasu-pasuonmu nasida di tonga ni bagas on. Pasu-pasuonmu nang di ula ni pingkiranna, pasu-pasuonmu nang di ula ni tanganna. Pos roha nami ale Tuhan, saluhutna pangidoan nami tu Ho. Antong ale Tuhan, nang di rap mangido, di na mangido hami, nang tangiang na pinodahon ni Tuhan, ajari hami ale Tuhan. Rap hita mandok tangiang na pinodahon ni Tuhanta Jesus Kristus tu hita, ale Ama nami. Ale Ama nami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on na malua siap ari. Sesa ma dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tunduk tu hamuturan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng-lelengna. Amin. Horas ma i. Horas. Asa di holong ni rohana tahe, pangoluhon tinompana sude. Alani unang be sai holso.